Extantne fabulae nobeculatae latine conscriptae, verisimiliter iam tibi notae sunt aliquae fabulae, ex alis sermonibus in latinum conversae, velut asterix et obelix, mici musculus et donaldus ille anas. Nunc vero, alio novoque libro locupletati sumus, qui ex nullo alio sermone conversus est immo vero de integro latine ex cogitatus ex aratus atque editus fabula inscribitur origines pictae et que illa et auctores eius iam parant alteram fabulam pictam de Medea. In hoc episodio voces audietis Franciski Roxanique qui sunt et fuerunt inter auctores harum fabularum ex eis percontata sum unde consilium talis fabulae ex arandae ceperint unde pecuniam sibi sum serint ad incipiendum necessariam qui fuerint eorum comites in itinere multaque alia Et si licet magistrae de discipulis suis gloriari, licet, scitote me posse franciscum inter discipulos pristinos numerare. Nam hab duobus fere annis inter fuit cursui qui inscribitur your perfect latin curriculum, et quidem ut videbitis maximo emolumento si ut franciscus linguam latinam iam bene novisti leges grammaticas tenes sed sentis tempora iam matura esse ut vel magis proficias ac perficias facultates tuas latine dicendi legendi scribendique tibi vehementer commendo ac roasin quam ex eunte mense decembri habitura sim in qua de quinque obstaculis vel erroribus dicam quae frequentissima sunt et quae fortasse tipicoque obstant quominus vel melius Latine legas scribas loquaris. Et sub acroaseos finem, janua ad cursum your perfect Latin curriculum rursus aperietur. Nexum invenies in descriptione huius colloqui, inter alios quorum mentionem faciemus. Ego sum Irene, linguae latinae magistra, et haec acroamatum series est rara avis. At nunc sine mora incipiamus. Salvete optimi auditores, optimaeque auditrices et bene advenistis apud raram avem. Hodie uh, colloquium consero cum duobus hominibus Itali, Italis natione, ergo sumus grex italorum et valde gaudio eos convenire quamquam operetis tantum quia ante hoc colloquium fuit commercium quodam epistulare inter Franciscus numeratur etiam inter discipulos meos sed nunquam occasio fuit conveniendi coram et diu loquendi. Ergo bene venistis, et uh, Francisce, Roxane, vos benigne rogo ut vos commendetis, dicendo cui sitis, qui dagatis, qua, quid agatis, et quidcunque visum erit. Eh, Nescio a quo incipiendum sit. Incipetur, Roxane, si un vis potest <laughs> incipere. <laughs> Gratias ergo Roxano Suocor siculus sum natione et eh, moribus quantum possum <laughs> et eh, la nunc uh, pisi singolo ut uh, pi, civitate in pisanorum incolo ut uh, studis, uh, lati, studis latinitatis et grechitatis ut uh, uno verbo dicam eh, um, litter litteris classicis vel well, vel uh, well antiquis operam totam meam E nam studentum et were ardens cupiditate e omnium rerum quae da, ad antiquitatem et humanitatem pertinent. Et e, nunc e, inter mea inter meis rebus est etiam quod est maximum et were <laughs> mi maximi momenti ut puto etiam Francisco. Ehm iste e, haec fabella hic liber fabellarum nubeculatarum. Nesscio quid, quid de me dicam, latinitatem a sex, anni, a 8 annis, 8 anni colo, em, ratione nostra, poi, naturali, hoc est, ut, ut meauditis loquendo et scribendo, et quam possum etiam adibendo eam. Multa sunt quae dicere possum, sed non l'hovete <laughs> rire. Suppeditavit tempus, ergo poste a te pluraro gabu. Mm -hmm. Quid vero de te, Franchisque, di cas quisis? Bene, eh, mi nomen est Franchiscus, eh, Roma e abito, et eh, sum scriptor librorum nubeculatorum, id est quod anglice comic books e eh, di cuntur italiche fumetti et operandō apud uh, varias uh, officinas librarias sed uh, praequipe eh, ad scribendas fabulas disneyanas ut dicam eh, id est fabulas de uh, Donaldo Anate et Michele Muscolo Donald and Mickey Paperino Topolino et uh, quod ad me pertinet fere latinitate eh, in quepi studere lingua latina et ante duobus annis immense maio eh, anni eh, bismillesimo vicesimo primo eh, bene non memini eh, reguera eh, quid fuit scintillam ut edicam quam me eh, denique incitavit eh, puto cum detegiad esse quenquem latine loquentem eh, fortasse eh, vidi pelliculam luci ranieri per retem et uh, valde me ad licit eh, uh, cogitatione latine eloquendi et uh, legendi loc antiqua in promptu eh, de latinitate che in primis conatus sum ut i assimil sed eam reliquit ad feren di partem et transigui ad methodum orbergianum et uh, librum alterum romam aeternam confectum per feci scolam tuam eh, io per curriculum ut uh, tu bene schissire <laughs> et ui uh, gratia tandem in quepi plus minus veloqui uh, simemini a te scripsi uh, primum italiche e deinde Ior uh, your perfect latin curriculum perfectum latinem ergo scola tua beneficit <laughs> et, et tu quoque uh, certe magnis laudibus cumulandus videris quia tantum modo tres eh, duobus ab incannis quo studia latinitati sed per nunquam vidi aliquem tot progressus tantos quae facientem Brachis plurimas tam parvo <ride> intervallo tempore sergo magte. <ride> <Et, ride> Gracias Gracias mira narras et uh, um, bene loquemur etiam de munere tuo quo fungeris apud uh, fabula sillas nubeculatas, ut, ut patet, in vitamini propter hoc, praesertim, sed si mm, vales meminisse, di dixisti tibi iam exchiditse mente scintillam, uh, qua coepisti flagrare studio er galatinitatem, sed estne tibi consuetudo, nescio pera grandi etiam, varias provincias uh, studiorum ut ita dicam est vir uh, multorum studiorum et cui placet uh, etiam investigare res alienas a tuis ita soleo sole legre de de, de multis argum argumentis et uh, etiam de, de rebus antiquis sed uh, um, uh, amisi eh, eo tempore eh, linguas et eh, graeca et latinam et eh, volui non, tantum eh, ling eh, illam lingua illas linguas noscre ad eh, ad legendo eh, translatio more sed volebam reuera eh, linguam ad eh, ad loquendum ut ut lingua quia lingua est <laughs> est quidem et si vis nobis melius explicare quid prorsus facias in fabulis pictis conficiendis nam uh, nisi fallor sunt multa conficienda sunt delineamenta delineanda fabula e invenienda e quid tibi est munus proprium e munus meus est scribere fabulas quia si eh, scriptor eh, librorum classicorum multidicam uh, eh, est munus ad um, unum hominem scriptor eh, in libris nubeculatis contra sunt eh, varias varias res eh, eh, varias res ad faciendas ad est scriptor ad est delineator ader avest ad uh, quod italique dicitur colorista nescio como dicitur latine e eh, e eh, id est pictor dicam pictor pictor bene et uh, munus meus et, est uh, scribere fabellas uh, ergo mente fingo uh, quod uh, personas faciunt en, et deinde uh, scribo quod eh, scrivo, fa bella, quod italique est subjecto est um, argumentum in, fortasse arg, argumentum recte et um, officina libraria dicit me bene wallet well uh, minime non uh, non possu, possumus uh, edere hoc eh, uh, well saepe bene est sed uh, emenda ic illic et deinde eh, cum eh, argumentum emendatum est possum scribere eh, sceneggiatura vel well, script id est descriptionem eh, imaginem eh, descriptiones omnius imaginum eh, una cum eh, dialoghi una cum dialogos Placet, videtur, munus valde varium et uh, quod moveat studium. Roxane, no, vero, yeah. nescio an scias me quoque studuisse pisis, ergo, <laughs> gaudium. Io, io e dere, fortas etiam eh, lo qui possumus. Sivis, sì, quam in primis eh, credo te discere apud universitatem studiorum, an est ne iam cursus post universitatem, sum no sum, sum in in quod dicitur italica et iam ecco eh, sum sum in secundo anno mox tertium eh, appetam licet ne te rogare quot annos natus <laughs> <laughs> flacet ergo il, e gratias eh, di where pieces est urbs et um, eh, uni, universita where potius ut latiniores simus eh, where magni momenti et e si nostra erationi in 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 eh, in con vostro sticker etiam si nostra ratio è eh, è eh, estudiosissima sed eh, multa sunt inwenda qua e multe leak e eh, in inwende potui eh, qua mi usui massimo fuarum maximum fuarum E tu omnia ma omnia feretensaurum, saurum capi exp capi Et, et escipio nunc eh, ab illa ab illa urbe et eh, ut eh, etiam amicos etiam amicos et amores et et sed et etiam quod est maximum et, et pl nos plurimum facimum eh, hoc est eh, hoc est scientiam mm, litterarum antiquarum sane fortasse et dicantam do sane fortasse hoc dico quod iuveni sum et tantum novam civitatem a e, petivi et de in quaes libertas nis nobis nobis iuvenibus per laeta est ubi ubi cumque simus sed mi placet tantum dicere bene gaudeo tibi placere Equidem, quidem anche ps sum de studis meis apud universitate mactis sì. quia fuerunt optima fuerunt minus bona sed bene primi sanni spresertim ego quoque maxime fructasum libertate et uh, ita sì. placebat sola versari sine parentibus ut, ut mos est eh, inter sì. adolescentes bene et fortasse postia privati me lo de professori ah, buset magistris stare. Stare. Et non ah. nunc <laughs> bene nos igitur suade ut nos convertamus ad ipsum argumentum et ergo loquamur de fabulis nubecolatis latinis quas in lucem editis. Mm -hmm. Uter vult in et uh, aliquid narrare de inceptis vestris, uh, cum iam actis, cum futuris, et presidentibus quoque? Eh, qui sest Francisca. Postume in cipere, certe. Mm -hmm. eh, bene, eh, Nupere eh, ad fui eh, in conventiculum Lilium eh, a Greco-Latino vivo constitutus a Ioanne Petro Marchi, et in primo tempore, mense octobri, octobri, ita, praeterito, praeteriti anni, eh, illic cognoui eh, etiam eh, Roxanum, et... Eh, eh, Dum eh, Domum Redi, numero eh, eh, Redidomum eh, mea Sonia Morganti, eh, qua e a cuoque latine, vivaratione studet, eh, scripsit fabellam nataliciam ad certamen descendendum. Eh, sed, fabella non erat eh, natalicia ut, uh, ut consuetudo docet utitadicam. na, cioè, na, natalis recte, Christi, recte. non, non natalis Licurius. Recte, in us cate mi. Et... Um che eh, ecche, eh in antiquis temporibus eh, se agebat erat quasi dialogum sermo miles, eh, sermochinatio inter duos miles unum christianum alterum eh, solis in victi adettum ergo constituit non uti incertamine et mini che bat fortasse apta esse apta messe in uh, fabulam fabula picta uh, picta et ego kitawi uh, qui a fabula se agit in uh, temporibus antiquis quin uh, fabulam pictam latinam sed putabam nugam uh, nugas esse uh, quasi cogitatio mea res impossibilis uh, fuerit de in in sequente eh, domada eh, interfui apud de Luca Comics qua est maxima te dicam nundina el libro in Italia ubi operandabam et inter eh, multos somnes quot, quos quotannis in lica erat Roxanus quoque qui mi rogavit quin librum nubeculatum latinum facere et cogitans etiam de de fabella sonia skidiket eh, a sentiui eh, roxane si wis eh, non nulla sarest tadre roxane eh, non non audiemus ah sale eh, ignoski de mi e eh, quindi eh, che, eh, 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 sunt multa qua e eh, pangere narrare possim eh, se non lo non lo aures eh, oblectare sed welim aures oblect Non, non perdere il nostro nostro auditorum. E eh, ergo, tanto vuole dire eh, in captum fare Ioco, eh, proposto il nostro franchisco ed eh, i taskis, ego la ego la, latin, lingua latinam schio, sermonem latinum, tu sermonem fabularum picturarum, quin, eh, quitni. anc eh, ut dicimus hi, eh, hoc coictum hoc in captum eh, una et eh, de in de in etiam soniam eh, ad est et etiam eh, noster noster delineator et were eh, fuit eh, maximi were, were fuit maximi gaudi res quod u uh, uno in loco etiam eh, possumus eh, nostra nostra eh, nostram scientiam et eh, nostra cogitationes et eh, nostra artes quando possumus sane e eh, ponere et eh, rem aliquam facere quaesit vera et quaesit eh, utilis et uh, eh, quaesit qua bona omnium eh, omnibus qui latin qui latinitati uh, eh, student Gratias Mira, qui de manarrati, sed videntur omnia fere temperi facta esse scilicet uh, Uh, quod sonia ex aravit fabula met tu convenisti Roxanum, haec videntur fere consulto et uh, quodam casu per Anc divinitus dicam ita <laughs> Et uh, volevam uh, in primis quasi repetite quando uh, in captum uh, in, in veritatis hoc est tu dixisti Francisque te petisse um, greco latino vivo octobri anni praeteri octobri ita Ergo sat che acta sunt omnia nonne qua <laughs> e iter oh. era qui a ego exonia abebamus eh, in mente eh, varias uh, conquetas uh, et uh, deinde um, cum instituebamus uh, bene uh, librum libro nubeculatum latinum eh, uh, edituri sumus eh, uh, satis eh, velociter eh, alias undec in fabellas uh, nam liber continet duo dec in fabellas et uh, ita iter fuit satis satis velox lacet et, et uh, volebas ne aliquid addere? no eh, minime perge ehm Minim. um, et uh, bene consiglio capto quid postea evenit eh, uh, unde vobis socios in benistis uh, sicut uh, delineatore de quam mentionem fechistis et velimetiam skire avida sum skiendi num omnes collega e qui in acre collaborant sint docti latinitate et bene dicatis quid factum sit postea allora bene, ah, perge perge e eh, dice de, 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 de detto derrastia de uia latinitatis Tita, e, qui dicevamo, eh, ita ergo primum ut diximus cum francisco conuenimus ego et francisco sit um, eh, dein sonia qua est etiam sponsa francischi eh, um, non addita est et dein noster silvius qui est delineator et qua pos qui, qu, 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 qu fortasse eh, were margarita nostra est quod ille e quod est rarissimum audite audite spectatores et auditores quod est vere rarissimum non modo bene delineat quod est satis sed etiam ille archaeologus est et ergo et apu, et operam dat apud ipsum ehm apud ipsum amphitheatrum flavium et foros et ergo ehm ille e omnia scit et bene scit et satis apta et aptius quam delineatore <laughs> et scit de re antiqua de, de antiquitate E ergo eh, non tantum um, utzolent ut possumus dire americani portasse qui eh, qui fabula fictas fa, faciunt quae ideantur quae uide, ideantur tantum Latinae, eh, latinas eh, pangunt et scribunt Said Facit quod a um, quantum schimus um, nostra, uh, illa schientia archeologica, illa re archeologica, eh, quantum schimus ille ponit in sua eh, insus fabulis. Ergo, eh, si anfiteatrum flavium est, in est, et eo eh, eo eh, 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 oh certo anno eh, illa, sca, illa scena est. Non, non ni fallor et yam reme ego ego ips in Weni Weni <laughs> histiebus, non tres, non tribus gradibus, non tribus gradibus, e non, tribus gradibus. E non tres gradus abebit ordinum, sed non quattro, ignostite, non quattro gradus, abebit gradus. ut ut ut, ut homines sedeant sed tres quod non erant ergo eh, multa multa erunt quae e eh, voluit mutare et benefacre et tempus capere ut eh, haec benefacre posse ut libros legere et te voluere eh, maxim multissima paginas ut eh, omnia bene intellegit quonam modo e eh, nos schimus eh, um, essent ergo were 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 stopus maximi maximi laboris et eum et ut et credo franciscus et etiam sonia quae abest eh, nos laudamus sed comodo eum un eh. conscium fecistis in cefti vestri erat, vobis iam notus, homo? An... Eh, eh, or, eh or. una res addo est revera res mira abere archeologus ad ad delineandum qui a interdum eh, scribo eh, fabulas historicas fabulas umbeculatas historicas et saepe eh, delineatores eh, nulla res sciunt eh, de historia ergo omnes res eh, debent esse scripta in um, in fabulas et si eh, oblitus sum eh, scribere quid quid eh, qui punto s eh, res eh, obvia eh, licere dicere licet dicere ita vulgata communis nesc omnibus nota recte ec delineator eh, certus sum il res qui qua oblitus sum eh, male eh, facturus est. <laughs> est. et cum Silvio est res eh, eh, satis diversa. Di et et che eh, ecce, eh Silvio eh, ego eh, cognovi in um, in in ludo. Qui a ego eh, doceo eh, scriptura scrittura eh, libro lumbeculatorum in um, in ludo quodam et eh, eh, Astolio uh, docere uh, ad scriptoribus futuris futur, uh, scriptoribus futuris sed interdum doceo etiam ad delineatores et nuper uh, ad fui in uh, in schola uh, in qua erat uh, silvius et uh, ergo quis melius uh, nisi archeologus ad uh, istam fabulam uh, nubeculatam, historicam uh, pingendam. Ergo eh, Silvi wisne eh, esse nobiscum in ac uh, nuga <laughs> et uh, felicitere venit. E, gre et Grex eh, paratus erat hoc tempore. Ergo est Grex quattur hominum, nonne? Ita eh, lo nos yoko okay. yo yoko nominamur <laughs> no uteskit nos yoko nominamur quattuorwiri werte <laughs> tarkia <laughs> Placket et ergo uh, tibi Roxane fuit munus vestiendi lingua latina sermone latino fabulas quas uh, exaraverazonia Francisco Juvante hey, sono signora, Sonia scriptisat quodes argumentum, eh, Franchiscus eh, scriptisat quaest, eh, non so quando potete dire, diciamo, agmen storia, agmen fabula, e eh, de in quaest sunt scripta italica, ego eh, latine werti. Eh, Quodest opus eh, mi, eh, quod fuit mi primum opus werti. Eh, sanne alia ver, aliowertiet ut, ut multis cunnt in italia ma itali maximum maximum wertunt sed eh, a a alla italico ad Latinum multa etiam eh, intellegre et mutare eh, debui eh, quod eh, non tantum eh, lingua minerat sed etiam fabula et etiam ars, quae mutanda et ergo eh, novum fere sempre dico for fere novum fere sermonem intellegeret capere tinguenire debui eh, ut um, ut bene et eh, ut, ut dicamus bene bene saperet lingua lingua nostra Ita et squadre ut uh, diutius como remorin hacre qui ascio et mi et non nullis auditorum esse materia acceptit acceptissima acceptis, scribi quet de convertendo acte ratione quam secutus es vis ah. uh, nobis dicere unde initium sumpseris portasse quae exempla tibi proposueris ut, um, ut dixi etiam in alis in alis acromatibus e primum e quod egoita, ego ita ego coque latine loco in sumet la, la Latinam latina fere meam facere honor nostris diebus ehm um, capi, co coipi uh, vertere ut erat meos et erat sermo sermo meus sane latinus sed quod esset meus ergo non em, nolebam ut uno ma autorem primum em imitarer et et sic et sic ergo et, ego were suade ut, ut imitantur ali quod est were imitatio est exercitium potissimi, ma, maxi, maxima utilitatis. et tu eretiammi, maximi gaudi. Se de est invenire con quae, qui essent postea qui essent postea auctores mi, varis pa, partibu, partibus e, ipsius fabellae. Quod fabellae non constant modo ex dialogis, qui sane e, aplauto e caprepotram, uela terentio. sed etiam sunt descriptiones. Et etiam varia momenta. Ergo, primum quod feci verti, et eh, quod eset auctor melius ad eh, quod ad eh, ad rem ipsum non non fabulum totam sed ad rem ipsum quae narranda erat petivi exempli gratia in descriptionibus peti pe, eh, secutus sum quam po, eh, quam, quam poderam eh, quia illi, illis narrationibus est um, illis narrationibus et uh, sententis brevibus sed uh, fac, sed facilioribus e eh, u um, utitur quale well, utebator iam mortus est et uh, et et in dialogis scribendis e quam quam tragoidiam quam ad na, ad um, ad contione sipsas quae in in Tito Livio in Veniuntur et eh, aliquando fortasse tiam illegendo legendo ipso titorivio iam lego isti ebus eh, aliquando in veni illa illa scontiones lingua quam asperrima quam dulci interdum scriptas quibus etiam fere ut possum dicere diem incipio quod eh, etiam mente meam revoco animum revoco ad qua est uh, quid quid sit nobis auctor quid sit nobis uh, limen non transeundum lime et uh, ergo capi Varios, et fabulam per fabulam capi et caesare e, e, e livio e eutropio uh, e, e, seneca tragico et iam e uh, ab abixo ab, abipso chicherone sed quod est quod, quod coipi quod um, quod mi erat in animo erat non tantum linguam Od multifaccio, da te, sì, da scrivere latino e vuolo, dico, scapio, paulati in muto, ed è in latino scrivo, nolo. Ho quest, et capere animum, aut autorum, et rem retorica, capere. Potessi studiare, et uref mi fuit studium, studium quamasperum, se la tia, um, mi fonce maximi gaudi. Gratias narranti et iam verbis tui sauditis gestio fabulas ipsas legere. Et um, vos nunc rogare velim quae fuerit vel quae est, quae sit maxima difficultas et quid verum fuit, fuerit gratissimum in hoc itinere quod suke, suscepistis, et non dum finitum est, sed si, si iam potestis Sorry. eligere. Ergo, dicere che fossuns qua est, maxima difficoltà, qua est, eh, maxim, maximum gaudium. Um, mi, mi verti, fuit ipse sermo italicus. Quod, um, William Dixietian Franchisco, quod, uare um, assunt qua è in, um, in fabulis scribendis. in in operibus convigentis digamos e maxime apparent quo sunt differentia eh, difficultates, quae et difficultates quo interponuntur inter latinam et et italicam ipsam hoc est ehm italica e, utitur ut, mm, ut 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 auribus etiam praebeat bonum sonitum et etiam sensum et utitur est stilo qui dicunt qui dicunt nominali nominalis et eh, in nostris i, ho, ho, in temporibus hoc stilo maxima debetur uh, eh, a sonia et noster francisco <laughs> ut, nostre... ut, uh, is qui fortasse non bene intellexerunt uh, eh, dicas an et ergo id quod dicis stilum nominalem est cum sententiae careant verbis temporalibus non est sane sane et de consententia e maxime pendent annominibus mm -hmm. et quam a verbis no, exactly. a verbis temporalibus et uh, eh, hoc maxime fit et eh, fit et um, de della lingua latina stilum stilum verbalem habet et uh, eh, sed fuit were ex lepidum cum sententia uertitur fere et mutat uestet et iterum eh, aliquid aliquid novum sed eh, isdem sed isdem sensibus isdem cogitationibus impressis fit et duere maxime maxime gaudio cum fit est tibi impromptu exemplum quoddam de hac re si, si, est ehm, dixeram ehm, possum capere si fortasse Sibi, si, francisco fortasse franca. possum Parum per rogare franchiscum et tibi tempos okay. erit in veniendi locum. Si, sì, si, sì, si, sì. adre possum fere acre quid quid. Ego eh, scripsi eh, dialogos italiche ad latinum vertendum per Roxanum, sed etiam scripsi latine qui a exercitium erat. Et fuit, et est, vale iucundus videre quomodo et ego scripsi Latine, et Roxanus et eh, andem res eh, Latine vertit. Ergo possu videre mendamea et eh, corrigere hoc modo. Et fortasse eh, non nunquam ex comparatione etiam Roxano aliqua venerunt in mentem, quia tam varia esusca rationes convertendi. <laughs> et Roxane uh... no Paratus Paratus ne eh, non sum, non sum. ma where where, non capi et the uh, duelli mettiamo mm. rebus ipsis ergo no, non mi miete... curare si vales. alio quin poter yeah, mus ubi addere example ecco ecco in ego abbo ad example di casquaiso Bene, ehm um, exempli gratia ut etiam <laughs> exemplum afferam de differenti acquisit inter Eh, intersermonem sermonem et nostra ehm nostra italica militica modernam et romanorum illam. E eh, sane exempli gratia. e eh, eh, in Nikit questo eh, questo si addice a un uomo romano e eh, compiere il suo dovere verso Roma e il sapere. Neschio an etiam anglice digredebant di eh, fortasse. Questo si addice a un uomo romano. Sane hoc etiaman vertivi ut, sane hoc virum romanum decet, ut sane, sed de indietro. Compiere il suo dovere verso Roma e il sapere. Farsi riconoscere per onorare le proprie responsabilità. Ergo aec sunt verba temporalia, sed more nominali eh, adibita. E te debui etiam inguenire quona modo possimus, po, possim, mm, possem, eh, mm, eh, insomma, e uertere. E dixi, eh, sententiam fare totam mutawi. Dixi, il suo dovere verso nome e sapere. Dixi, servare suos, schientiam augere. Podre essere. Seneca, nonne? Tane, Sane, sane. Ah, ok, un si, po' di hic, sententias posum, ergo inc eh, nunc, sente, eh, nunc seneca mixum, sententiosissimus, sententiosissimus eh, sepi debem, debeo. De indicit, farsi riconoscere per onorare le proprie responsabilità. Dixi, inter omnes eminere, et sum officium servuare. Ok, squad, onorare le proprie responsabilità italiche e sententia quae adibetur verbis a nostra re a nostris rebus fere longissimis ehm, longinquis et um, ehm, qui res responsabilità latine qui honorare illo sensu e eh, neschimus ergo sententiam iterum interpretati interpretari debui Placet, gratias tibi exempla dandi. Eh, Danti, um, quid vero vos rogo de, um, de gradibus quibus destinatae sunt fabulae. Antea mentionem fecisti illius eutropi, et statim ut patet occurrit cogitatio de Roma eterna. Uh, quibus discipulis vel colentibus linguam latinam vobis aptissima videtur fabula. Ehm, licet, Ergo, um, ergo, quides nos primum e de, de discipulis sco scolarum, uh, sita, sco scolarum eh, cog cogitabimus. Sed yam eh, animo eh, animum et concilium, code eh, were remet artem et fabulam eh, quae placeret. Quae qua liberet, quae quere arte, eh, arte praedita esset, ergo gradum eh, paulo superiore eh, fecimus. Et eh, ergo fortasse ilis qui sunt in, in tertio, o in quarto anno, o in quinto qui, fortassettiam eh, Maximis Tyronibus et bonis Tyronibus scolarum, sed hi eh, e eh, nostris e eh, om, eh, omnibus qui lingua latinam collent et etiam eh, fortasse non tam bene asterichium in telegreposunt sed eh, aliquid codest eh, non è non est, non est asterichius sed eh, sub asterichio diciamo eh, dico de, de illo asterichio gallo eh, codest eh, fortasse fabula nobeculata latina versa eh, notissima omnium. Oh sed mm, o um, ocast dein po pox, post uh, eh, erit etiam eh, liber nostris eh, non stes tironibus scol scoli scolarum eh, inferiorum gratias eh, quae ad revelis in ac re franchische eh, fortasse fere difficultate eh, quia eh, Quello a me pertinet, eh, non in eh, libro tubeculato confichiendo in weni difficultates, qui a est, res, uh, qui sole o fa che, um, sed res noa mi fuit illum crowdfunding eh, eh, consigliere. re recte qui a eh, ante a ante a fecit et eh, ergo debuimus eh, instituere quod eh, um, quod ostendere ad lectores qui a in um, illis crowdfunding ad sunt eh, perx id est eh, gradus eh, gradus diversis eh, id est tantum eh, liber eh, liber et eh, pictura liber et eh, lectio eh, vel well, libro et lectio et pictura ergo fuit eh, qui nova mi eh, et fortasse eh, maxima difficultas et et, et qui bene uasi eh, non è sed bene uasit nisi una res est um, narratio iucunda e eh, qui a eh, inter pers inter gradus eh, constituimus eh, addere eh, possibilitates per decem lectores decem emtores eh, facies vultus eorum eh, abere in il libro duculato sed eh, necessest in venire spatium in venire locum ad faciem pingendam ergo constituimus bene tantum decem facies tantum decem vultus hominorum eh, eh, dav da veniamo interpellanti ergo vobis consilium erat conveniendi illos homines, non tantum modo ex picturis eh, faciem delineare an bene intellego eh, eh, non pro minime pro, tantum pro facies qui a locutus est de, de, loco ergo putavi eh, vos voluisse convenire cum illis omnibus minime ah, bene, mi, bene. Eh, locus in uh, locum in in libro ah eh, intellego intellego mm -hmm. avere pe persona non maximi momenti qui a uh -huh. uti possumus quia ad qui hanno mutare vultus ipsos vultus personarum qua iam delineata erant mm -hmm. correct et eh, non faci disest in eh, multa loca ad hoc ergo constituimus tantum decem sed eh, primus crowdfunding erat mi et eh, mendum feci et eh, ad finem praetandinge eh, erant nobis eh, unde triginta facies attingendam Et eh, debui compellare Silvium. Em Silvi eh, nodum impedimentum est nobis. Habemus non decem, sed eh, unde triginta homines adtingendos. Ergo in sed, favoris sunt uh, multi pueri, <laughs> sunt multi pueri, multi homines, multa femine, multi viri. <laughs> ubique fortasse in turba spectant spectatorum <laughs> nescio e eh, sunt miles sunt senatores sunt eh, qui, qui a pecuniam pecunium soluerum est, est, est vere est vere cr crowdfunding no. non eh? est turba <laughs> ida <to. laughs> est <I to. laughs> turba ah, turba, turba ines Eh, sed ut cumque Silius ehm Statium ad delineandum in venit, eh, propter eh, omnes eorum sed eh, ergo bene sub manus eh, venit. Placet. Est uh, fabella lipida. Quam sine dubio debetis narrare <laughs> et <Ed> iam beneficio <laughs> emptorum. <laughs> et sed placet nunc antequam finem facimus si vultis Melius investigare hancerem mercatoriam, utita dicimus, quia uh, aliud est fabulas vel optimas habere in impromptu, aliud vero est fabulas vendere, quod bene schio, cuipe quod uh, mi imunus sit non tantum modo docendi, sed etiam vendendi cursus meus. Et uh, bene, nunquam conata sum uh, illud crow crowfunding uh, facere, sed uh, vultisne explicare quomodo fiat, quomodo factum sit, vestro in casu, et uh, quomodo succeserit, iam dixistis uh, bene, succesisse, quod gaudio, et uh, quot, de, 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 quot hominibus etiam loquimur, qui est numerus hominum qui nomen dederunt, plus minusbe? be. Centum et minum in caller. In, in cross funding dederunt nomen et pecuniam, eh, Gentum et viginti, o oh, quel well, cento me quinqua ginta fortasse et ergo i sunt qui pecuniam dederunt antequam libro sipsos acciperent et qui praedixerunt se cupere libro semere si bene intellego Sane, sane. Quia, eh, <laughs> e qui a eh, i ignosce nilest di casu che e, crowdfunding est et praeconium et modus ad um, ad mendendum uh, res e, per cost funding um, omnes possunt ostendere uh, quod uh, facere um, volunt et uh, si eh, uh, assunt omnes qui uh, putant iucundus uh, esse acres ai cres a sere sabere e possunt ante emere et pecuniam dare eh, ita ut creatores e, possunt in cactum et orum configere et id est quod quod fecimus in secundo lilium quod interfui mens martio e, on, ostendebamus eh, trailer pelliculam praeconiam nescio. Ad umbrationem, fortasse nescio. Ah, ad umbrationem. Gracias. Et, eh, et deinde mens aprilis eh, crowdfunding in cactum est eh, per usque ad eh, triginta eh, dies. Et eh, hoc modo invenimus eh, nostros eh, emtores eh, centum et quinquaginta fere emptores. Sed scilic et, et licebit etiam postea librum emere. Et iam postea certe. <laughs> Ergo auditores, si vultis uh, librum emere, vobis sine dubio nexus apponam. Qui <laughs> yeah, uh, multi homines uh, eh, cotidie, no, non cotidie sed uh, aliquando ad nos scribunt, ah uh, no, non, non ante a crowdfunding, eh, uh, volum librum lecere. eh, uh, facio? ergo licet sane, liget sane. <laughs> sed extatne iam liber cartaceus non ex non ex e quando quando yeah. edituri estis librum e mens septembri e... ergo e... Impressuris sumus mens uh, augusto e, eh, exeunte et uh, in mens septembre emtores uh, uh poterant legere librum tandem recte et toc episodion veri similiter et etur mense octobri vel novembri ergo iam editum erit liber editur, cum, editum cum divulgat vitur et uh, quid volevam rogare de illud crowdfunding hmm, num mm, excidit mente uh, ah ita uh, fuit ne vobis etiam periculum Hoc okay, est volebat, uh, voleba eh, mm, vobis in animo et iam periculum facere in illo crowdfunding uh, per agendo et dicere bene videamus an exti, extent homines cui uh, eh, cui librum emere necne et uh, nisi erunt fortasse relinquemus propositum an iamne constitutum erat librum edere etsi nullos emptores be, bel paucos emptores um, in, bene, in fore ut in benietis nos Plus non no, nobis tantum metus sed nostan, non stam non tanto un periculum sed eh, maxime metus eh, inerat, erat <laughs> cui userei quod were eh, ne schebamus nil schebamus de de re mercatoria nec de, de de, de lectoribus latinis hodiernis et sed nec pauci sunt eh, paurum pauci sunt ergo placet <laughs> sed ec et constituimus ponere metam satis parwa eh, qui a kickstarter eh, id est situs interretiale ad crowdfunding eh, faciendum eh, sinet eh, constituere metam id est si metua metam eh, A, a, si advenimus ad metam eh, in captum debet esse perfectum si creatores adveniumt eh, non debent et emptores eh, non da eh, non eh, dant eh, pecuniam eh, meta nostra eh, fuit eh, satis parua propter eh, hoc quia volebamus id facere eh, etiam si sì, fortasse paucos homines eh, adlecti fuerunt, ecce. Ergo Sare, omnis? Eh, non di, dicevam nobis tantum, eh, satis eratut nos saltem haberemus abere, librum, ergo... <laughs> Ita. Et ergo, ut mente fingo omnes uh, eh, omnis sumptus ad libros ipsos conficiendum et uh, praelio dandos est uh, vobis sustinendum et etiam pecunia emptorum sed non nullum habetis qui pro vobis solvat pecuniam non ne Yes my canas qui nostris uh, qui nostris uh, qui <laughs> no, nostris adere um, uh, ad di ult uh, ad dator sed nullum habemus nunc Bene gratias plurimas et uh, nunc vero vostro quo quasi int consilia de rebus futuris nam scio Vos etiam aliquid parare novi, si vultis adumbrare rem, licet nunc. Eh, Recte, quia reuera eh, antequam illum calfandi in incipit, eh, in mense martio, convenimus eh, apud lilium cum eh, Stefano Vittori, et eh, illic eh, Stefano ostendebat cum Marina Musapedestris et Andrea Lesiani eh, trago eiam latinam suam eh, mediae daemones. Et eh, lilium per acto eh, Stefano mi proposit facere eh, librum dubeculatum trago eia suae. Et eh, nuper eh, alter, alterum crowdfunding eh, faciemus crowdfunding ad eh, mediae daemones eh, nubeculatam eh, ed endam et reguera propter hoc ego et, so et, et, sonia constituimus condere eh, officinam librariam qui a origine spictae eh, id est prima pr primo libro novecula, primo libro erat experimentum sed deinde eh, Stefanus Vittori Eh, rogabat eh, num facere tragediam suam eh, nubeculatam. Et eh, nos quoque habemus eh, eh, multas eh, fa fabellas aduc eh, ad arran, cogitationes, ero era Et ergo eh, constituimus officina libraria, officinam librariam, et anno bismillesimo, uicesimo quarto eh, ad ad verunt eh, ad erant in mi ad erunt eh, alias ad erunt eh, alias duas eh, fabellas dubeculatas et eh, speramus eh, eh, hoc itinere pergere possit sciliget valde placet et nisi tota fallor fabulae vestrae sunt primae quae uh, non conversae sunt ab linguis vernaculis factae sed in, in, de ab initio latine conscriptae sint ita si si sic schimus sane et primi sumus et uh, ut, ut uh, iter periculosiu, periculosius periculosius È sempre primis tironibus. Ergo, fere a peruimus, a perimus nunc ali, et quod spero est, quod dixit nostre Rumac, il Stefano Scrittori, e nos non tantum antiqua, antiqua collere, antiquitatem collere, sed, sed ab antiquitate nova, nova condere. et eh, quod est quod nunc latina lingua latina loquitur loquitur et, et non tantum loquitur nunc sed etiam mm -hmm. eh, canit mm -hmm. et depingitur et cum dico canit quod fortasse erunt etiam poema ta quisquis la <laughs> che bene nunc cabemus modus musicus ab Alexandro Veronensi confecto sabemus uh, fabulas nubecolata sa vobis ergo revera videmur renovare linguam latinam et valde placet. <laughs> Gratias, fuit uh, mi maximo gaudio, vovis cum collo qui, sed antequam finem omnino faciamus, vos rogo ut solio hospites huius croamatis, ut dicatis quae sint vovis consuetudines ad linguam latinam colendam cotidie. Quid facitis, si si quid facetis, et uh, si vulti se tiam consilia dare is qui, ut nos omnes sunt in itinere ad perfectam latinitatem sed non dum <ride> ad venerunt eh franciske wisne tu in kibera bene eh, latinitate latinitas mea non perfecta est skidiket comunque eh, me. <laughs> mea non est sae cumque soleo cotidie et legere eh, a quinque ad decem paginas eh, latine eh, auscultare fere di media hora acromaticis et eh, loqui eh, soleo loqui mecum quia non habeo gregem in quo a dire et etiam quia eh, confiteor eh, uh, eh, uh, nuper tantum in cepi latine uh, cum alis hominibus. Uh, prima, primo caso fuit eh, uh, Lilio, uh, cum debui uh, ostendere uh, ad, umbra, uh, ad umbrationem eh, uh, uh, fabulae, et uh, valde metuebam uh, uh, roxanus uh, eh, puto et bene e meni e ti merito me me <laughs> grazie eh, sed eh, ecce eh, deinde locutus sum et cum eh, Lucio Lu, Lucio et cum, cum Stefano Vittori per, per et postremo ic odie ergo fortasse tempus est eh, invenire gregem eh, loquentium <laughs> Ita, Bene. et est etiam in cursum eo, <laughs> quem emisti ergo civis. <si> Io, <laughs> Licet. <In> schio, <laughs> set eh, timebam eh, ad esse. <laughs> Ita, intellego, schio metum esse proprium fere omnibus latine loquentibus, sed schito, et hoc dicam iterum interumque, me quoque timere, et schio etiam alios magistros quos optimos et uh, extraordines habeo, etiam timere de se ergo timor est omnibus notus sed oportet deponere metum et loqui okay. et right. uh, qui, qui di che volevam ita de mirum est te te um, te tantum modo te in primis nunquam locutum esse coram hominibus et postea te locutum esse tantum modo in contionibus vel in rete coram plurimis hominibus <laughs> et <che> ges <laughs> fortasse media quad am via <laughs> blacket qui de te roxane e qui de me ergo ego primum latinitatem colui per per nostros per varios greges per interretiales et uh, illic quod mi fuit maximi maximi gaudi fuit invenire et maximi gaudi et adiumenti fuit invenire amicos quod uh, multi sunt qui uni loco congregantur qui latine ut latin loquantur sed ocunum habent ut congregantur hoc est ut latin loquantur e non semper bonum est quod fortasse non multa habent inter se communia Eh, e quibus postint eh, qui lo, latine. Ergo, eh, ergo primum, eh, in weni Google Books, in weni archive.org, et eh, in weni rem, quest mirifica, et maxima, sed omnibus fer nota, quest omnia scritta su latina. Omnia. Non sunt res quae latine scripta non sint. Ergo um, capi legi et de quacumque re ita ego fortasse ipsi primis primis eh, annis juvenilibus <laughs> e rem, lat, rem legebam non quod mi era studium rei sed formae et legebam tantum quod latina era <laughs> et um, sane legi et legi ed en, eh, omines et in homines et amicos in weni, cocum collocutus sum et eh, eh, amicitiam coniunxi cumis latina eh, ic vel imetiam gratia magna maximam alessio cosano qui est mi amicus et vere fere magister et doctor cordis possum dicere e, quod e, abet quod ille primus me in et me me pepulit ad latinitatem iuram loquendam et me impulsit eh, ut ut agrem et um, que, cu, cu, cum illo non tantum de latinitate ipsa, sed de alis rebus lo poteram. Ergo, quid, quid ago cotidie, Ogo ago cotidie quo, quae ex scherzi, ex mea vita, ex meo itinere, e, hoc est um, cotidie, quae mi placent, quae uelim legere, legolatina, et eh, locur, Et scribo, et faccio exercitium, quod um, italiche dicitur retroversione, orgoposum sicare retroversio, latine portasse, e quest um, e, locum, e, quod nunc rem, e, quod nunca nunc gereposum possum, quod e, iame, in in alchioribus gradibusum latinitatis, sed omnibus suade utagant. E hoc est um, locum capio, et verto italiche. et eh, rem rem totam rhetoricam eh, in vestigo et intellego de in ai ab italico et ab latino un verto ut et eh, omni intellego et quae sunt quae scripta quae sunt cogitationes melius intellego et eh, verso latina et iterum post post pauca sora sago ah, hoc est exercitium satisfacile quod ubique agere possumus

e i cumis convenio et latine loquur. Ergo scripte venio, latine loquimur, eh, scrip, scribimus ne, nec paucisuns. Ergo suadeo ut amicos ingeniatis, et res ingeniatus, invenis de quibus latine loquipotessis, quodes vere tesaurus, eh, tesaurus omnium rerum latinarum, quae imveni, eh, un gratui, gratuito potest eh, in interreda. gracias <laughs> yes. qual yeah. Uh, ita nos vel vehementius populisti ad studia latinitatis et uh, quae dixisti toto corde probo nam illud exercitio quod appellasti retroversionem m, et ego non nunquam uh, adibio, mihi et etiam proposui in cursu <laughs> quem emit franciscus quia videtur mi optimus ut dixisti praesertim uh, Provectioribus certe non possumus, bel, possumus, ad dificilius sit tal exercitium proponere tieronibus, sed i cui velint etiam uh, adipisci facultatem scribendi et sequendi mm -hmm. artem rhetoricam est maxime utilis et etiam jucundus, mea sententia. et ein vel maiores momenti quod dixisti de amicitis colendis ac coniung coniungendis, quia, ita, si valuerimus invenire... Si adere possum Ita. et utrem rem firmiorem faciam meis argumentis. Hoc, codeste de amicitia, benes chiunt amators. Nam fortasse eh, molto set eh, numerus, numeros were in numerus est amatorum, qui lingua che luerunt qua maxime, non quod erat lingua, si bicordi, sed quod loquens, ille <laughs> erat, erat cordi. rectix rectissime dicis ergo invenite amatores qui skiant Ale. linguam latinam uterem Sale. absolvamus et gratias fui trevera vera gaudium vobis cum colloqui et nexus de quibus mentionem fecimus apponam in descriptione huius episodi valete iterum gratias vale <laughs> valete quod colloquium usque ad finem audivisti con gratulor tibi Siquidem me audis ante diem vicesimum primum mensis decembris aduc tibi nomen dare et acroasin audire quam gratuito abitura sum de quinque erroribus vel obstaculis quae communia solitaque sunt inter eos qui linguam latinam iam satis bene noverunt at cupiant vel magis in eo studio proficere. Si vis emissioni vivae interesse vel tantum modo pelliculam accipere post habitam a nomen tuum inscribe in pagina cuius vinculum apponam in descriptione huius acroamatis. Te convenire iam gestio.